batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor báiyain, bóinain, mujahid, imandar, mumin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor báiyain, aziya yó Allah tabarak wa taala toufik loiyóre onorar muúntu házir ói giyé. Honó ekkán golot faiyé dé óile maf gorí diba buliyóre acá gorómor. Toh mor báiyain, beggínolla moot asé. Añára mootor yad foórai félai dé hísafe uwá. Zar zar cíng tattí tattí, zattí zendilla mone hoóilla cíng maittí maittí, añára de asé asól hárai félaiyí. Hók adde batel ki jinis foórai félaiyí uwá. Toh e silsilar mazé kessú hotá hoiyúm buliyóre acá gorír mor báiyain. Zodi bálai gorí no faille burai yián no gorón, yián óilde dhoóñr ekkán insaniyot, yián óilde din. Bálai ham gorí no farór, burai yián no gorón. Yián óilde ekkán dinor cóba, Islamor cóbar bútore. Tóile mor báiyain, yián ekkán dhoóñr ekkán insaniyotor bútore. Tóile aijja añára bálai edde burai forók gorí no farónor zoriya becá bicí manúicor moot asé, jahiliyotor moot ói zar goi de héndilla dehá zar. Kiyólla iman solof ói giyé goi, imani ham no gorónor zoriya. Bála ham no goillé Allah tabarak wa taala burai ham gorába, burai hamor toufik de. Ze bálai ham goré, ítare bálai ham goríbolla bálai mazé raké. Ze bálai ham no goré, manúic íbar nozoriya, manúic íbar báfa burai uzu ói zagói. Allah tabarak wa taala manúic íbare ek uza burai goríbolla toufik de. Mor báiyain, kiyólla uba ziyán báfer híyan Allaye diyé de uwá. Ziyán sar híyan Allah tabarak wa taala diyé de uwá. Te ze manúic Nur Bocór buli hoiyaré yá, D5 or mori giyé goi yá, refugee camp or mazé yá, becá bicí maincóre de asé, nahókkor mazé ziyól di félai de asé. Hókkor jomator alekinor manúic kó hoi ziyól di félaiye, Bangala gundare thiañ hába hábai. Bangala gundar bol loiyaré, RSO kúalaiyaré. Héd mazi buliya, Nur Bocór héd mazi. Te becá bicí maincé de asé boddua gorér manúic íballa. Uggúa maincé bála dua goijjé de nái. Uggúa maincé bála hotá hoiyé de nái. Tóile 10 maincé zodi manúic uggúare hóraf kó, Allah tabarak wa taala manúic íbare hóraf ólle esor mazé gorí di félaiyé. 10 maincé zodi manúic uggúa mori giyé de manúic uggúare bála hoó de óile, Allah tabarak wa taala manúic íbare bála maincór leisor mazé foóñsai di félaiyé. Tóile ere guru huma fúnilam diya mor báiyain, uggúa maincé manúic íbare insán no hoó. Manúic íbar bútore fañssán sifot accíl. Dhoóñr dhoóñr leggiyar, dhoóñr dhoóñr burair, dhoóñr dhoóñr gobdarair, dhoóñr dhoóñr biyadofir, dhoóñr dhoóñr Islam, din Islamor hélaf, Allar loiyaré mukabela goijjé de manúic íbaye, héndilla íbar bútore fañssán sifot faa giyé. Allah tabarak wa taala loiyaré larái dóijje de manúic íbaye. Nizor koumor sáñte zalimi hórakot goijjé, biyadofi goijjé, nizor koumoré kotol goijjé, nizor koumoré diyán then tola táito no de, suk bóri gúm zaito no de, fet bóri hána háito no de. E zalem hoóde híba yá, Nur Bocór zalem zibá asé yá, katela narí iti. Tóile Allah tabarak wa taala loi larái dóijje de manúic íba yá. Onorá kitabor mazé zetará kitab sábor Ruáingga elóm buli hoi, Ruáingga elómor mazé itar fotó diyaré, itar dase histori iín lekó. Mor báiyain. Tóile itaye Allar loi larái dóijje de ki buli hoilé, ite ek nombor koum, nizor koumoré becá bicí zena goijjé. Zena gorón mani tuñí Allar loiyaré larái dóijjo diya. Allar ordaror no maniyaré, Allar ordaror kélaf Allar loiyaré larái dóijjo diya. Ite becá bicí manúicoré kotol goijjé. Kotol gorón mani ki? Allar loiyaré larái dóijjo diya. Allar loiyaré mukabela goijjé de manúic íbaye. Manúic íbaye becá bicí nicá háiye. Ibá dhoóñr uggúa nicágur beyadob. Tóile nicá gorón mani ki? Allar mana. Nicá hoón mani ki? Allar loiyaré larái goijjé de manúic ibáye. Allah jalla jalaluhur loiyaré beyadobi goijjé de manúic ibáye. Tóile manúic ibáye becá-becí maincóre bañdí bañdíyaré, mari mariyaré, thiañ ókkol usul goijjé. Háram thiañ usul goijjé. Maincóre bañdí bañdí maron, maincótte háram thiañ usul gorón, iíno Allar mana. Nobir torikar hélaf Allar mana. Te Allar mana ham gorón mani, manúic ibáye Allah tobarok wa taalar loiyaré larái goijjé. Ibá Allah tobarok wa taalar boro ducmon. Tóile manúic ibáye rifújir keéngor mazé maincóre táito no de. Cáçaiyé de, loraiyé de, ziyól di felaibólla, górot zai zogorá dibolla, maa bóinaindóre burai goríbolla. E mozulum koum iínoré. Tóile iíno Allah tobarok wa taalar mana, nobi sallallahu alaihi wasallamor torikar hélaf. Tóile manúic ibáye nobir torika loiyaré larái goijjé, Allah tobarok wa taalar hukum loiyaré ki goijjé de? Beyadobi goijjé, larái goijjé. Ibá eto boro uggúa zalem, beyadob, ibá hon farar? Arkanor hon cóoror hon farar? Eto boro uggúa zalem beyadob de asé, héen hoiyaré tuáñra de asé ibá Ruáingar kitabor mazé lekó, Ruáingar koume, ahél nosol, aiyér de nosol ókkole fori fare fán. Mor báiyain, eilla yad gorí fare fán. Eilla uggúa beyadob, eilla uggúa thaimor mazé uththíl, ei beyadob ibár zoriya maincé suk bóri gúm zai no fare, maincóre becá-becí kotol goijjé, maincóre mattur loi mariyaré, ziyañta gaar mazé mattur loi mari mariyaré, maincóre becá-becí zulúm goijjé, de asé eilla faihánar nalír mazé félai diyé, adá zogorá diyaré, e manúic ibáye. Ibáye nicá hái háiyaré, becá-becí zená goijjé, becá-becí maincóre kotol goijjé, becá-becí maincóre duk diyé. E manúic ibá, to onorá de asé ki nam hoó, kitabor daiyarir mazé lekó, mor báiyain. Iín foró, kiyólla endilla beyadob ókkol uillé, fori dóri koume kotol gorí félaiba. Héen hoiyaré koumoré foró mor báiyain. Ze honó beyadob uçé de óile, onorá fori dóri kotol gorí félaiba. Kiyólla yián Allah taalar order. 10 maincóre uggúa maincé duk de de óile, manúic ibáre cáçai dóriyaré kotol gorí felon nan foroz ain mor muhtaram báiyain. Tohón tola biliyaré mor báiyain, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam emmotto ekkán mokbarar dhákotti zar, koborostánor dhákotti háñçi zar, hodún sahaba ókkol loiyaré. Kobor uggúa de asé uzu, koboror uzu de asé icára gorí hoódde, e manúic ibáya zodi bála amol gorí giyé de óile, bála ham gorí giyé de óile, kobor ibá manúic ibálla jonnotor uggúa bagana. Zodi bura ham gorí giyé de óile, ibá uggúa jahannamor gañráiya. Ó mor báiyain, ó mor Rohingya maa bóinain, burair erada uddá no goijjó. Bálar erada goillé Allah tobarok wa taala ajor dibo, tuáñr amolnamar mazé ajor lekí dibo firistaye. Zodi bura amol goi, burar erada goijjó de óile, mor báiyain, kessú no faiba. Zodi burai gorí félaiyo de óile, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam zendilla hoiyé uwá, zodi ibá bála ham gorí giyé de óile, ibálla kobor ibá jonnotor bagan. Zodi bura ham gorí giyé de óile, manúic ibálla jahannamor uggúa gañra. Tóile Nur Bocór hoóde híbar amol loiyaré jahannami boinné né, jahannamor gañra boinné né tar kobor? Eé, hétolla biliyaré, aññí Arosu gundha, aññí Isarali gundha, aññí Nobi Sinna gundha, héen hoói hoói gundhagiri no goijjó, jahannamot no zaiyé goi. 45 bosór foijjonto, 40 bosór foijjonto tuáñra Bangladecór zobinor mazé zeto dhoilla zena goron asé, zeto dhoilla nicá hoón asé, zeto dhoilla koumoré, nizor koumoré zulúm goron asé, aijja foijjonto tuáñra gorát asó, toóu gorí tubu ilallah goró, tubu ilallah goró, tubu ilallah goró, mor báiyain. Zóçor gorí mori zaiyaré kobor zaiyaré, de asé kobor tuáñralla biliyaré jahannamor gañra foribó, jahannamor gañra foribó kobor hoóde ibá. Tohón tolla biliyaré mor báiyain, de asé zindigi zargói de zindigi lot ar no faiba, zeddúr faro heddúr bála ham goríyaré, nizor zobinor azadilla biliyaré, nizor koumoré basaibólla biliyaré, nizor piyara woton Arkanor mazé din Islam kaim goríbolla biliyaré, añára beggíne sola suluki mazé, hamdordi mazé, toba istekfar goríyaré, beggíne ham ekkán gorí, ducmonor mukabela gorí mor báiyain. Allar ducmon, Allar Rosulor ducmon, muúminor ducmon, Mog Bormar terrorist, iínoré añára hótom gorí felaibólla biliyaré, añára redi ói zai mor báiyain. Zalimi hórakot, bura hórakot, Nur Bosóijjar dóilla jahannami ham nogoijjó, jahannami ham nogoijjó Nur Bosóijjar dóilla. Nur Bosóijjar felainor mazé, Nur Bosóijja Bormar tabbe, Bangali tabbe, nizor koumor katel, e anári ham, fosa ham, biyadobi ham, ín nogoijjó mor báiyain, ín bura ham, ín bura ham. Edúkkun gurúfor mazé aññí fúinni dé, manúic ibár ekkán bála taarif nái, ibá boro zalem, jahannami hén hoódde mor báiyain. Tohón tolla Allaye yó manúic ibáre jahannamot di felaibó. Tohón tolla bóli mor báiyain, Allah tobarak wa taala more onoráre beggúnore hédayetor doulot nosíb gorouk, bála ham uzu zai, bura ham uzu nozaiyó mor báiyain, bura hamottú toba astakfar goríyaré, bála ham, ze jihad Allar mazé kaim gorí diyé Arkanor mazé, ei jihador mazé añára beggún córik ói zaiyí mor báiyain. Aññí Isar Ali bili hoói, añára dase cíng no maijjúm, añára RSO bili hoói, cíng no maijjúm, añára nobi sinna bili hoói, cíng no maijjúm mor báiyain. E cíng maronor zoriya manúic biyadob ói zagói, anari ói zagói, zalem ói zagói, jahannami boni zagói mor báiyain. Beggúne añára Alekin sabot goríyaré, beggúne Alekin hókor jomator fúañti, añára beggúne jihador mazé córik ói zaiyí mor báiyain. Jonnot hama félai duniyaittú mor muhtaram báiyain. Jazakallah khair.